patience, banana is self-control. His lemon is peace, his kindness a peach. My life is a bowl. So fill me up, fill me up, fill me up, Lord, fill me all the way up with the fruit of the Spirit. God's apple is love, his orange is patience, banana is self-control. His lemon is peace, his kindness a peach. My life is the bowl. So fill me up, fill me up, fill me up, Lord, fill me all the way up with the fruit of the Spirit. So fill me up, fill me up, fill me up, Lord, fill me all the way up with the fruit of the Spirit. I want the fruit of the Spirit. Hi! Tanep indang lesson nung asenoki fruit of the Spirit, Tanela Tejang indang asenoki angazüktsü, interesting fun game asayatsü, aser lai o angazüktsü. Asenoki fruits süngjang tapu balala achiba ajanga asenok temang nung tashi ita alir ta asenoki metet. Iba amaji asen Christian taküm ka nung Tanela nung tashi ita alitsü asoshi, Tanela Tejang item ya nüngdaker ta Tsüngremi asenok nem lai o Galatia 5:22-23 nung shia lir. Süra Tanela Tejangtemji kechisa? Tanela Tejangtemji temeim, love. Tepela, joy. Tesünep, peace. Taremzük, patience. Kümli tajung, kindness. Tejungnü, goodness. Temulung lemtetba, faithfulness. Ajemaluba, gentleness. Pei sasa azüokba, self-control. Süra fruit of the Spirit, Tanela Tejangtem indang tetezü ya kechi ar asenoki ken bushidangdi. Temeim, tangar dang nungi kecha meimlai tangar asoshi tajung dang bilemtsüba. Tepela, asen mulung nung Tsüngrem lidaktsüba ajanga asen mulung teti sangwa aliba. Tesünep, mapang ajak nung Tsüngremji asen taküm nung teti lir ta asüba. Taremzük, mapang ajak nung kecha menemnemi, complain masü ata aliba. Kümli tajung, tangar asoshi tajung dang bilemtsüba aser rasa rabong masüba. Tejungnü, mapa tajung dang inyakba aser ochi dang benchiba. Temulung lemtetba, tashi angaba aser tangar dang külak kübong masüba. Ajemaluba, tila kümba aser asüküm nem mokokdaktsüba. Pei sasa azüokba, mapa tamajung aser yimya tamajung benchiba nungi pela aliba taküm. Nai ni nedak lidaktsüra, ni nedak item Tanela Tejangtem ya tangdaktsütsü ta Yisui asenok dang ashir. Tang asenoki Apple Popping Challenge game ka sayatsü, aser iba game atema asenok bowl, tzü, aser apple nüngdaktsü. Mezüng nung bowl nungji tzü sünga inoktsü, aser apples temji inoktsü. Tanabuba nung apples tem float sa alibaji nai ne tebu agi ngur agitettsü merangang. Anungji, let's start the challenge! Tang asenoki temulung o ka azüngtsü, Aser asenok tanela tejangtem to mamatsü asoshi action inoka temulung o ya züngdi. Saka tanela tejang itemi temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa azükba. Item anema tanga ozüng kecha mali. Galatia 5:22-23. Asenok ajak ano külemi züngdi. Saka tanela tejang itemi temeim, tepela, tesünep, taremzük, kümli tajung, tejungnü, temulung lemtetba, ajemaluba, pei sasa azükba. Item anema tanga ozüng kecha mali. Galatia 5:22-23. Asenok ajak tenüng nung ni sarasademdi. Oba Tsüngrem, item tanela süngjang asoshi kanga pelar. Metemer tajung moatsüba asoshi ne tenüng asanger. Shirnokisa item tejangtem atanger, onoka item tanela tejangtem atangtsü nai yariang. Aser onok Yisu mesüka jajatsü nai yariangma. Amen.